Иртнӗ кунсем ҫумӑрлӑ пулчӗҫ. Ку эрнере те вырӑн-вырӑнпа йӗпе-сапа тӑрӗ. Апла пулин те ҫӗр ҫинче ӗҫлекен уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курса юласшӑн. Пахча ҫимӗҫ пухса илмелли вӑхӑт ҫывхарать. Хальлӗхе республикӑри пӗр районта ир пулакан купӑста ани ҫинче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе куславккасем пуҫӑннӑ. Вӗсем 14 гектартан 70-е яхӑн тонна пахча ҫимӗҫ пӳлмене кӗртнӗ. Гектартан вӑтамран 500 центнера яхӑн купӑста тухса пырать. Нумай ҫул ӳсекен курӑка паянлӑха 75 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 74 проценчӗ пулать. Хӗрлӗ Чутайсемпе Шӑмӑршӑсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Етӗрнесем кирлин ҫуррине те ӗҫе кӗртмен. Шупашкар, Красноармейски, Элӗк районӗсенче ҫак ӗҫ ҫурринчен каҫнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка 2400 гектар ҫинче 4 районта ҫулнӑ. Ытларах пайӗ кунта Елчӗксен, вӗсен лаптӑкӗ 2000-рен каҫнӑ. Кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Паян ҫакна 29 000 гектара яхӑн лаптӑкра тунӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 40 000 гектара яхӑн ӗҫе кӗртнӗ пулнӑ. Ҫӗрпӳсемпе Пӑрачкавсем малта пыраҫҫӗ.